Paul Arangis, Bing Dablo. Oh! John Paul Arangis, Bing Dablo, Rai Rai Baited, Kimboy Pinida. This is Expert Open Final. Expert Pro Final mga idol. Alaga Bakbakanay nangunguna sa ating Expert Open Final. Alaga John Paul Arangis, Bing Dablo. John Paul Arangis, Bing Dablo, Rai Rai Baited, Kimboy Pinida, Sulinay, Rio Ipanag, JC Pinida. Halaka mga idol, nagpakilala na si Bing Dablo, the comeback, the happy guy mga idol. Halaka, muapas yun si Bing Dablo ni John Paul Arangis mga idol. John Paul Arangis, Bing Dablo, Rai Rai Baited. Halaka, sitirahan ni Boss Rai Rai Baited. Kilantaw-lantaw pa niya si Bing Dablo mga idol. Halaka, muapas yun o. Halaka, pagkaninot sa bakbakanay. Wow! John Paul Arangis, Rai Rai Baited, Bing Dablo, Kimboy Pinida, Sulinay, JC Pinida. Halaka, ginalingan mga idol. Halaka, John Paul Arangis. Halaka, nindota kay mga idol. Halaka, si Rai Rai Baited nagpakilala. Grabe, from third to first. At ngayon, nangunguna na mga idol. Wow! Grabe, ginalingan ni Rai Rai Baited. Wow! Ano ba, John Paul Arangis, Bing Dablo, Kimboy Pinida, Sulinay, Rio Ipanag. Grabe, nindota kayong bakbakanay mga idol. Alaga, ganda ng bakbakanay. Rai Rai Baited, John Paul Arangis. Alaga, ayan na, Rai Rai Baited, John Paul Arangis, Bing Dablo, Kimboy Pinida, Sulinay, Rio Ipanag. Grabe, ninduta kayong bakbakanay mga idol. Halaka, giapas yun mga idol oh. Halaka, Rai Rai Baited, John Paul Arangis. Grabe, ganda ng bakbakanay mga idol. Whoa! The Silent Destroyer, Rai Rai Baited mga idol. John Paul Arangis, Kimboy Pinida, Bing Dablo, Sulinay, Rio Ipanag. Grabe guys, si Rai Rai Baited mga idol. Nagpakilala na naman sa Valencia City, Bukidnon, the pride of Lantapan, Bukidnon. Followed by John Paul Arangis, Kimboy Pinida, Bing Dablo. Halaka,
Ninjota kayong bakbakanay mga idol. Grabe gini si Ray Ray Baited mga idol. John Paul Arangis, Kimboy Pinida, Bing Dablo, Rio Ipanag. Ala, grabing bakbakanay mga idol. Ala, wow, Ray Ray Baited, John Paul Arangis and Kimboy Pinida, Bing Dablo, Rio Ipanag. Ala, bakbakanay sila mga idol. Surrender na gibati ni Idol Bing Dablo ya ang hawak mga idol. Ayan na mga idol, si Ray Ray Baited, the Silent Destroyer, si Boss John Paul Arangis, Kimboy Pinida. Wow! Woo! Woo! Rio Ipanag, Bing Dablo mga idol. Nag-surrender po si Solinay mga idol. Bing Dablo! Wow! Oh! Ray Ray Baited! Wow! John Paul Arangis, Kimboy Pinida. Rio Ipanag, kaupat mga idol. Ikalima si Bing Dablo. Ayan na, Ray Ray Baited, the Silent Destroyer. Last 3 laps. John Paul Arangis, Kimboy Pinida. Rio Ipanag yan mga idol. And Bing Dablo. Ayan na, white flag is up mga idol. Intermediate area. Ayan na mga idol, the Silent Destroyer. Ayan na mga idol, Ray Ray Baited. Wow! One hand.
Grabe Ping Dablo mga idol.